Kwetu kwetu kundela nansha. Dia mu kwetu. Yaye tuli bena muntu. Anyishayi kolayi balume bakaji bonso bikala batulonda buloba bujima mioyo yetu tuvuluka malu a kwetu tuakula malu a kwetu mu ndongamu ngwa kwetu kwetu kundela nansha bakuamba nzala kudia anu nkwetu kwetu nkwetu kwa bakisekedi wa mulumba wa bamuula nkuasa mwamba ntombolu uh, nzevu katshinyi bukondu kindi nulomba ndi shalayi londayi toni kundekelu kwa ndongamu wetu kanumbuki to babunyi bato batuelana mankongo kadi papa eva mudi wakula malu ashila mu njila nango mbishi to utushila mu njila ngwewa bualu patu toba nkuklike udi anu miniti ibidi uklike wewe kumbuka nkulomba bua se buela londa tonyi kundekelu wa ndongamu nuikala mua kumvua nangana tshintu tshia bakuakula tonyi bakajimina bakabenza malu lelu kabamanya mbajimina to bua tshinganyi bualu bakajimija buena Kasai mu mutu bakadishiya bena Ebelu bakadishiya bena bisamba bikuabu kadi tshisamba tshitshikala tshipua muoyi culture watshi anyi muakulu watshi anyi nsombelu ngenzelu watshi wa malu tshisamba atshi tshidi ne tshia kujimina tshidi tshijimina tshia bushuwa badi batshibakula kudi tshisamba tshikuabu tshidi tshikale ne makanda a kulama culture wabu lelu kabitshiena buhakala tutumona baluba balama buluba buabu too ne mu matunga a babenda nansha lelu baluba bakadi balekela kashiba bela tshiala malu tshiaka ki imue ya ku ntatu itudi munkatshi mua dimuana nenu tu vivre nenu lelu eu babunyi bibindi biakabakuata kababamanye ne bibindi to benda baya nabi amu nanku kababamanye mushindu wa kubilongolola to kadi ki malu atukala bua kuakulombola mbu tshia malelu tumuakala ne mubikidibua etu uvua ne tshia bua kubuela enda mu ndondu kadi mulomba dilekelela uh, ni tuikala nenda mu ndongama yetu dilonda lelu ntuika mua kuakula nangananga mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi ne bisamba anyi Kasai ka kudi diba diatukila ne bisamba biamu binene nangananga bidi bienza muluba mukua muluba mu matuku adi alonda tuikala mua kubuela mu Kasai ka kudi diba dibuelela hamua ne province yetu mikuabu ya espace Grand Kasai. Muana wa kanda bilomba Eva Patrick Shala bakulama nanku tudi tubanga ne tshiena-bualu tshia mushinga tuasakidila d'abord kudi aba bonso badi batulonda ne badi bikala batu soutenir batubikila batu encourager muena ka 10 ka 20 wela muena ka 100 ka 50 muena ka 1 2 tuenda tuya nanku uh, mbia disanka bikole bua kumona makulubulusha hatuka tutuimana tuakula bualu ndi bikala nutu soutenir tatu Samuel Kasamba tuasikidila kwa kakulu Lubumbashi utu mutulondi wa kacha mm, tuasikidila kudi tatu eh, King David King Mununu wakana ka ku Afrique du Sud Kasayo Balengela tuasikidila hebo tudi tudi buinka mu tshiena bualu tshia ndongamu wetu wa lelo. Kufila butoka ha amua malu makesa atu bana betu bikala benza na confusion nanga nanga bana betu ba mu matunga babenda malu a malu kayi ngadi atangila tshibindi ne tshibawu tshibindi ne tshibawu tudi basomba mu misoko mikuabu anyi bisamba bikuabu bidi kabi bia Kasai to bidi mu dintamfu tetu kumona bua se bana betu babikala ne wabu nsombelu ne ngelelu wabu wa malu wa meji plutôt ne ngenzelu wabu wa malu kadi tetu kutangila ngenzelu wetu wa malu hatudi tuyi mu matunga makuabu anyi miaba mikuabu bamue ba bena Kasai bapeta tshidi babikila ne complexe d'inferiorité bajimija buena Kasai bua kubakula buena bukua bisamba bukua buabu. Adi ubambila udi na muluba betaka mwasi, muluba fingaka mwasi e uya kudi bakaji yumva ni no bino basi bino mibali ya baluba bozalaka bongo e tshibindi tshibonga na kobala muluba te. Donc langage ya okadi molo vulgaire nanga kabidi ni bana ba bakaji betu bakasai badi benza bakula langage ya bikole mu matunga kai ali mu province kai, miaba mikuabu ku Kinshasa, miaba mikuabu ku Matadi, miaba mikuabu ku Bandundu, miaba mikuabu ku Est, miaba mishilashilangana. Mbua tshinyi? Bua bobu mbamona bua se muluba hadi muikalangana bibau bibindi be kenu kumbana kusomba nenda to. Kadi nituikala bua kutokesha kunangananga pa tshidi tshiamba tshibau ne tshibindi ki nangananga kabwalu kanyi kana mua kosikoja naku nenu ni bua kulenga diapa dia bena mpuka ni nakwila kunanga na bena mpuka mukwabo akongi ni bua tshinyana bena mpuka bibanga ni bakwa kalonja ni bakwa dishi to nyimbangila mu mwana ka munsu bua bukalenga to tubikila munsu bua bilumbu lelu mukaji munsu bua bukalenga tshinganyi tshitu tubikila tshibinji anyi tshibau tudi tubanga d'abord ku tshibikila tshibinji. Tshibinji tshidi tshikalangana ntshishotu kampanda tshidi muntu upeta hadi wenza bualu budi buikala bukandikibwa mu tshiota anyi mu diku anyi mu nsangilu udi muikala usombela. Ntshishotu anyi ndiakabi kampanda anyi ntshishimiku kampanda anyi ntshijangayi kampanda tshidi muntu muikala wangulangana natshi. Budingidingi butatakana budi buikala bukuata muntu yonso udi muikala musambuka meni mikando adi mikala mafunda mu tshipapu tshidi muntu muikala usombela. Ndi mfila tshilejelu mu nenu babala mu Bible mu mukanda ninu mwana imwe ya ku menyi mikandu idi Moyize muikala upesha tshisamba tshia Isalele bua kumonabu bua kuenda mudi bikengedibu. Mu bikuabu uyu mwana udi wakula udi ukandika kuhetangana kua tshimuna ni muntu. Mu mikuabu udi ukandika kupetangana kua mwana anyi ku mwana mbidi, mwana mwana mbidi wa muledi wende ni mukaji ni muluma, mwana mwana mbidi wa mwanabu ni mukaji ni muluma. Mwana eu mwana kai, mwana ukadi mufika mu Faransa tubikila à l'âge de la raison, mwana ukadi mufika mumanye ni etshi nchi kampani etshi kansanga me ubienza na ku makanda ba kuhongwela anyi wenza kai ku makanda to kadi muhongwela. Mwana au udi ni chaba kutuchibwa ni bilau utuchibwa ni chishotu tuchibwa ni chijanga utuchibwa ni malu onso mabi angafumi kujutela mwabeo. Bio bya mukanda bali babikila ni nchibinji chi muntu mikalu fetakanana nachi mukando ngamba mukando wa Nzambi chena ngamba mukando wa nyuma munyi mkwatu byanze utu. Patu tufingana mu bena Kasai tudi tumona bua se nsombelu mwa umwao anyi malu a mwa mwao avumikala enzeka bwalu tshisamba tshionso twamu ne menyi mikandu yachi adi bikala badielela mbua kumana mbua kulubuluka anyi kuendesha diku diabu ne kuya dikumpala. Hatu bafika mu tshiholu atshi ndimanu kadi bumva tshidi babikila tshibindi kadi babunyi bakabanga kuenza chimbondambonda anyi tuyaka tubikila mu tshiluba français bua ne chimbondation. Bakenza chimbondation mu buena kwamba tshinyi? Bakadi bakonfondre tshibau ne tshibindi to. Tshibindi mu Faransa bakwamba batshibikila ni inceste kimuluidiamu nankwao. Pindi udi badi muntu upetakanana ni tshibindi kuvua tshinyi? Kuvua mushindu vu bakeba mushindu wa kupingaja muntu wa mu njila bua kumu réintégrer mu société. Mbwena kwamba tshinyi? Muntu akavumana kufatuka mu société mu dibenga kuenzela meni mikandu vu société wabu au anyi nsangilu wabu muikala mu balongesha bakwenza. Muntu wa mudifeta hambelu hamenyi mikandu ayi nanku. Kadi bua kumuhingajabu kuvu mishinga ivubu benza anyi cérémonie vubu benza anyi malu kampanda vubikala benza tubikila mu Faransa ni pratique. Bionso abi badi mua kufika kudi kufutshisha bidi babikila ni mbibau. Bibau mbwena kwamba tshinyi? Tshibau mpindieu ngetshi tshiudi ufuta nunku mbwawe kusukuibwa ku tshilema tshiuvu mwenza ku dibenga dia kunemeka menyi mikando diuvu muikala mwenza. Ngwenda kwamba mu Faransa ni amande. Amande ki bibau. Hatumva ni mbula matadi mumukwata mumufutshisha bibau mbwena kwamba ni mbula matadi mukwata muntu nasha muntu mulumbulula kadi akadi baswa kumuatula bua kumuvuija kumuhingaja mu société bali bamufutshisha bibau. Udi ufuta bibawu anyi ntshinta idiye ufuta nanku mbua kulonda bilondeshila nanku ntshilema tshivuyi muikala muenza, tshilema tshitu tubikila ne tshibindi atshi. Ndi mumanya tudi bumvuangana bimpe. Tshibindi ne tshibawu ki ntshintu tshimue to. Tshibindi ne tshibawu mbintu bibidi bishilashilangane. Tshibindi ntshienzelu tshiudi wenza ne diakabi didi dikala dikulamata ku bualu buudi muenza, bualu mbualu kayi buudi muikale mubenga kulonda meyi ne mikandu idi nsangilu wenu anyi diku dienu dikusombeshe anyi dikuambile ne wenza. Mpindieu bibawu ntshitu tubikila ne tshibawu tshienza bu amande udi ufuta bua kumona bua kusukuibua ku tshibindi etshi tshivua tshikala tshikukuata anyi ku malu mabi avua mikala makukuata. Ndiba kayi tshibindi tshimueneka? Tshibindi tshidi mua kuikala muntu mutshimanya mu kondo kondo ka muoyo kenda anyi mu conscience wenda anyi muntu kayi mumanya to. Tshitu tshitamba kumueka nangananga mpadi muntu ukadi utangila mu ngenzelu wenda wa malu kayi umona ntungulukilu mujalama nansha. Mu ngelelu wenda wa meji umona ushala amu tshijabondu anyi tshijangayi. Umwana muana katshiyi lungenyi katshiyi meji kalasa aka baenda bahusa ku makanda. Umwana we muina mu midimu idi wenza muikala mu diakabi. Ku misangu mikuabu bakuabu badi mu meku badi bahetakana ne masama kayi ajika to. Bana bajika mashi, muluma muina hepi ne kutuka, mukaji muina hehi ne kufu. Bana basamakana masama a makole nudi mua kuondoha mishindu yonso kayi afila diandamuna to. Ki bua tshinyi tumvua bantu basamishanganyi bamba ne to tuanji tusomba tuanji kuakuila bualu ebu. Ki mbuena diabulu to, malu adi akengedibua kumanya. Hadi bamba tusomba tuakuila bualu ebu mu tshiambilu tshikuabu mu mukanda wa Nzambi, mbuena kuamba bishi? Hadi muikalangana ne bualu ne mukueba, kuzuki lubilu anu bua kuya kuela mulambu to. Pinganunuka, lengeja ne mukueba. Hadi ulengeja, hashishe enza bishi? Kela mulambu. Mbuena kuamba tshinyi? Kuimanyi kumpala kua Nzambi amu ne ne ndi ngipata nyuma ya makoya to. Ditana mu kondu kondu keba ka muoyo bua se nyuma ya makoya ayi idi mu wewe anyi kayena mu wewe. Bishoto abi bidi mu wewe anyi kabiena mu wewe. Mbibuelela njila kayi? Udiela nkonku, wangata conscience. Hadi umanya ne mbibuelela muaba kampanda, wakaja. Hadi ulengeja, pashisha uye ukenza disambila diebe, Yehowa Nzambi udi ukuteleja. Ndi muikala nusemeja mu buina butudi tuakuila bua kabukulu nangananga bualu adi bantu bakula bua kabukulu tutuele meji ne kabukulu tshikatshishala bu ne mbuloji bidi bikala bidiopoze ku bia Nzambi kabiena nanku to. Kudi mapoint adi mikale ipetangana bilondesholula mukanda udi muikale bu point de reference wetu wetu bonso bena Kristo. Ndi matwi bahetana muaba wa nangananga. Diba didi tshibindi tshibanga dimueneshibua mu muoyo wa muntu anyi mu vie wa muntu, kudi malu anyi interpellation adi mikala amueka anyi kudimuija anyi kuteya ntema kubeula matshi bua kumanya bua se bualu mbubuelela penyi. Kadi balondoshola batu babikidisha muntu bamuelesha nkonku anyi konfensa mutu tubikila muntu uvuluka bamuvuluija nyuvu mua moyo vuluka malu kampanda mbualu kayi buvu muenza buvu kui mutu wambila anyi buvu muela meji katuena bamanye. Adi muntu upinganunuka mu conscience wenda nanga nanga udi ulu decouvrir bua ni non meme eu mvua muana mbidi wa muledi wanyi muluma anyi mbidi wa muledi wanyi mukashi, meme eu mvua muangata mukaji wa muanetu kampanda wa kansanga, meme eu mvua muenza bualu kampanda bualu kansanga, mvua muana mbidi wa muanetu muluma anyi wa muanetu mukashi, meme mvua nunku mvua nunku tusa. Hadi wamba bintu abi kudi mishinga idibu benza bakaja koku bibawu bia kufuta udi ufuta, pashisha muntu abamuhingaja mu societe, muntu awu wenza bishi ulubuluka ubanga kutunduka ne kuya kumpala. Ndi mumanye ndi munumvuija muaba awu tshidi tshikalana tshibindi tshidi tshikalana tshibawu. Bua bana betu batu bikala mbelu wa matunga badi bumvua tshiluba kadi kutshiakula bikala ne lutatu. Ba bungi bandi ngambila mbena no tshibawu tshibindi efuti tshibawu tshibawu efuti tshibindi nutu ne langage ya bikolo ngana ko bala muluba te muluba tshibawu tusa mukashi badi bambikila bua se nkase baka nkashama kakabunji kabena mua kasomba kudi bantu babidi nansha mukashi mbudibi bua meba tshiema nudi bateleja bimpe diba didi mukashi muikalangana kambela kahaya anyi minu upeta makanda anyi buvuvu bua kupatuka ne kuya hambelu kuya kudishiya kambela ka ha minu ya mukuabu muntu manya ne wabueji deja lutatu mu diku. Automatiquement bidi ne tshia bua ku tombe pa diku dijima. Ba mashi mateketa baluma batu batutshika ki batumvua ni bakaji benda kadi muluma mulua kuhingasha kabidi mukashi awu mumanye bua mukashi muende kumuhingasha mulume wa nanga badi bambikila nye mulume wa tshibawu ni tshienda ntshinyi nkabutu kabutu ntshembuena kuamba tshinyi udi ukumbana kufua uye mukaji awu shala bakaji ba bungi bamana kumanya nanku mbamanye mushindu tubikala bakaba dituala bua kudituala kudilama bua katshiholu kakese kadi udi umanye kadi hashisha manye ne udi anu muena lutatu ne muena lufu muena kabutu ki bua tshinyi malu adi akengedibua kumanya padi uyu kaselangana ne tshisamba tshikuabu ikala musuika mukaba mu tshimono kudi tshisamba tshikuabu udi mumusela muteka kumbelu udi ukuambila tshiena muhika weba apa to kuena mungelela mikanda wa meme kuhatuka balume bakuabu to mbuena kuamba nyi padi uyu kakeba mukaji wa tshisamba tshikuabu ikala pebanu mumana kuitabuja bionso tshiena ngamba anu bua ne bonso badi basela bakaji ba bisamba bikuabu badi bikala batombe anu mu malu aa to bualu kudi bakaji ba bisamba bikuabu badi bikala badinemeka mbamanya bua ne mbidi wanyi eu udi anu mbua katataka wanyi eu kena ntshia bakuatuka hambelu to kudi bakuabu badi bikala menyi mikanu anyi ngamba kayi mikolesha to mikenje kayi mikolesha to mimana kutekesha kuitshila ku nsombelu udi bikala ba, ba nyungulukilu udi bikala basombela bamona malu aenza nanku aheta lutatu lua bungi ki bua tshinyi tua comprendre bua ne mu optique emu manya bua se muluba udi ni enda malu udi ni yenda meyi ni mikandu udi yenda mikenji idi muikala penda muela mbua kumona bua kuepuka ku tshiendenda mukua muntu akangela lukongu bua se papa Eva tuambilaku mbua tshinganyi nudi nuamba bua se muana mua muluma kadi muana hendutu wa mukashi mbua tshinyi ku baluba nudi ne regime wa kudi patriarcat hadibu bikala balela muana badi bangata bamutuma ku luseke lua bamulume kenu ye ku luseke lua bamukaji bua tshinyi meme kupinganuka mu bible mu ma commentaire biblique ngakapeta bua se mu Isalele bikondo bia kala bionso bavua bikala nangananga batua mushinga anyi bikala bazanjika anyi baleja nangananga tshisamba tshia muluma ke tshia mukaji. Bakaji bonso bikala basela balua nabu, bakaji bavua balua kutantshisha meku a baluma. Kikutangila kabidi nsombelu wa baluba muikale ufuanangana ne wa bena Isalele. Ki bua tshinyi batu babikila baluba ne mba juif. Kadi adi mbuela mu ndondo ndi ngumvua tshinyi? Mu ndondo mudi nunku eu, padi muluma uyila mukaji pakala nangananga tshiengakula bia lelu bikadi nkunda mu manyi manyi mu nkunda emu to. Hadi munu muyila mukashi lukonko lua kumpala luvua mua kuela ndua kumanya bua se mukashi utshidi kamama anyi mukashi ukamanya malu anyi ki muanji kumanya mukashi ye mumana kumanya malu bavua bamuenzeja bua akaleja mulu muvua mumanyisha malu bibanda bihueka nansha kukadi kuenza tshidimu bavua baya bakamonana ne mulume awu ava bakamonana ne mulume bamufutshisha tshibabikila bua se mbuji wa nyima ufuta mbuji wa nyima fikala kuwani mukaji mumanye malu abu mu matuku makese dimanya dia malu adi nanku dienzeja bua se katataka difu dibuela munda avu malu avu mikala balondosholola hambabi mbua kuepuila mulu muvu ne tshiamba kuloba kusela mukaji eu kadiendenda kadibuelela deja anyi kalua naku munda mulume diba diosele mukashi mukashi amusuishibue wase mukashi eu mukashi kamama kakuvu dielakana to ni padi mukashi ulua mu diku kuvu mikenshi ivu mikale kandika mukashi ni kena mua kuatuka ne mulume mukuabu hambelu to bibanda bifueka bana bonso ba mukashi aulela badi mba muluma ki bua tshinyi luseka lua baluba bakamba bua se muana udi uya ku luseka lua muluma bua se muluma kidi ne bukokeshi muluma kidi uya kusela mukaji uvua kumutuala mu diku dienda bilondeshele mukanda udi wamba bua se l'homme quittera ses parents sa famille et s'attachera à sa femme et tous deviendront une seule chair ki mbamba bua ne la femme quittera to bamba ne l'homme hadi muluma umbuka ma sacrifice di wenza muluma kidi uya kusela ki mukaji udi ukasela to ne padi usela mbuena kuamba tshinyi mbuena kuamba ne bionso biavu bia. bianyi, ne bana badi mukaji ulela badi benza bishi? Balua banyi. Kadi mu dienda meme kumona bua se mmuenenu wa malu, ngelelu wa meji mushilangana ne bana betu ba bisamba bikuabu. Meme kusemeja mukulumpa mukuabu wa menu makoka ukadi mudianjila penda mvula minyi ki minyi ikadi lukama bia mu njila, kadi mushadila wakuila ku muoyo wa mundu, muoyo wa mundu. Meme kuela mukulumpa wa nanku ngwamba kongu kumuela lukongu meme ni kadi ngambila kupeba mbua tshinyi bana batu bikala baye luseka lua bamamu ku bakongo tutumvua badi ne regime wa matriarcat. Mukulumpa udi ungandamuna bua se mu menyi mikandu mu nsombelu wetu bakongo muana kena mua kuikala wa muluma to bua tshinganyi? Muluma badi mua kumushiminyina difu, kadi mukaji kabena mua kumushiminyina muana nansha. Ki muabu ngakamona bua se tshisamba ne tshisamba tshionso tshidi amu ne watshi nsombelu anyi didituala diatshi. Badi bamba ne udi mua kuikala ne mukaji mukaji mudibuemu mbampanda biota, bakaji mudibuemu mbantshibintshimbi, mbangombo wa bisuyi mubela mupanga. Nansha mukaji wa mena mena muomekela lupetu lua ditunga dietu dia Kongo wa mu nkalata. Nyumva amu kua musangu wambila anu bayenda buani tshukatu mungenzela kumbelu eku ntshinyi? Haumvua mukaji wamba nanku, si mbuena kuamba bua se mesu ne matshi ende adi hambelu a ditunga, ne padi wambuela ditunga uteka ha makayu ka wenda natshi kuaya kuelakana munda, kuena mumanye. Udi ukuambila amu ni no, meme wewe ki untu nenda muaba eu. Bifuana kuenza tshibata upapuka nanku, bana batua ku dikumi mu lubanzu utshinka ni mbeba bonso. Medi nuatandangana ne mukaji akuambila nyi ni nkubadila beba bana kumbelu eku. Kaka umbadila banyi bana kumbelu kuanyi meme, bidi bienzeka. Bua tshinyi mukaji mukabakula bana hambelu muvua nabu? Bilondeshila meyi mikandu yabu, tshibindi muditshi katshiyiku to, nansha muye mukabakula hambelu mulua nabu, kuakumona effet nansha umuele wenzeka to. Diba adi lutatu lulua kubuelela penyi? Mudi umutshinka ne bana mbeba, tawa bana bikala benu nyi mbasatu banayi ne mamu muitanu muena muana. Tshemana udi bateleje bimpe muaba awu. Ke bua tshinyi mukonko kungambilayi bua se mu menyi mikandu yetu mukashi kakuena tshidi mua kumukanda to. Ye muamanya apatuka udi upatuka. Nansha yeye muye mu kahita Kanana ne bana benda muvua nabu. Katuena mua kubenga bana, katuena mua kushipa bana to. Tutu ama bana mba mukashi, nansha kabayi ba muluma to. Ki bua tshinyi meme kuenda mbanza ne mbanza ngakamona bua se mu meku a bungi udi uheta bana badi bikalana batanu basambombo ba bamue ba ku meku makuabu, tshiengamba meku onso to. Nyumvamu mamu kuambila bua se no tatuende wa muananyi eu kamuye ku Angola. Tatuenda wa wawa utu ku Brazza, tatuenda mukuabu wa utu ku Point Noir. Donc ye mumana kumanya tatu ne tatu wa bana bonso abu, kadi bana abu bonso mba mulu eh, mba mukashi awu nanku bilondeshila ku bakongo. Ki bua tshinyi muabudi tshibindi ne tshibawu bikala bijukila popo apu. Mbua tshinyi diba didi tshibindi tshienzeka udi umona ma effet anyi ma consequence ibanga kumueka mbua badi banemeka menyi mikandu a nunku ya baluba kwa kungambila nyi no mema nga mumbuka mu kabukulu kenu aku nganyi mu bia Nzambi enza attention hadi bamba nyi udi mumbuka mu kabukulu udi mu bia Nzambi mbuena kuamba tshinyi ela lukonku muaba umanye ne tshidi ku ntshinyi hawikala udi mumbuka mu kabukulu ka mu bia Nzambi mbua tshinganyi diba dimulumula bua kusela udi itabuja bua se bafila biuma biuma ki nkabukulu anyi Ne biuma abi babifila mbua tshinyi? Nuenu kanuena nuangata biuma anyi wenu muluma nubidia ku mbelu, nudi nukabilambula bua tshinyi? Ki nkabukulu anyi? Ndukonku nduela. Manya ne hadi wamba ne kamuka mu kabukulu nyuma bia Nzambi udi musua kuamba tshinyi ne point webe udi muimanyina penyi? Ba bungi lelu udi ubakonga udi muena nganyi? Bualu ki kubandinya kutuudila nangananga luanga. Udi mukonga udi muena nganyi? Ah bon, nga naza mu Christ, hein? Mema ndi muena Kristo. Kaka! Kristo udi wamba au uvua muikale muena Yuda, mumanyibue muaba udi muikale muledibue. Kadi wewe udi we mu Kristo anu mu lupepa nunku to, muanetu. Buena Kristo buetu ki mbua mu mubidi to. Buena Kristo buetu nkuitshila ku ditabuja ditudi bitabuja Yesu Mukalenge ne Musungidi wetu. Ku ditabuja adi mu nyuma musangu muepela tudi bikala ne identite wa buena Kristo. Kadi mwa mu bubidi emu, hawikala mukodila mwena mpenga, udi mukodila mwena mpenga. Bibanda bipueka, kabakumbusha bukodila bwena mpenga to. Hawikala mukwadishi wa mu tshilundu, udi anu mukwadishi wa mu tshilundu, bibanda bipueka, kabakukumbusha mu tshilundu, kakuteka bobu mu bena Yuda, wewe kushala mwena Yuda to. Kabakukumbusha kuteka bwino ukadi juif wa mumonaka mu Isalele to. Wewe udi hawikala udi wa mu tshibombwe emu, udi anu wa mu tshibombwe emu. Hawikala dakanyeba udi amu dakanyeba. Kama kuamba nyi no kamumbuka to, identite tutushintulula nyi identite wetu wa hatudi bena Kristo, hatudi mu nyuma. Bualu nyuma kidi muikala ukreye bia mu mubidi. Diba diadi nyuma utulombola, tudi bamanya tshitudi tshia kuenza mu mubidi. Bualu Yesu muina uvua muikalangana penda muntu nyuma muntu mbidi. Uvua ne kuabu ne bunzambi buende buula tente munda muende. Ba bungi lelu badi ne confusion ya bungi patshidi babikila muena mpuka mukuadishi mukuakalonji. Mema ntu ngumva amu ne kwetu nkubaluba me tshitu mumanya to. Kadi si mbuebue ndu utatakana, utatakaja bana generation yonso. Tshiudi mumanya wewe wa ntshinyi? Udi umanya bua Moïse uvua muena kampanda muena kansanga. Boba kukonka bua Abrahama muaba eu. Udi ulonda diku dia Abrahama to 14 generation yonso. Bakukonga vi wa Apolo udi ulonda to ne ku tshibungubungu. Kadi bana babu ne ba Apolo atu tuakula bina badi mu Yuda bakuabu kabatu nansha bamanya histoire wenda to. Bua tshinyi bakuabu kabatu nansha bamubala to? Kadi wewe dieba diku tshieba tshisambu wangatshi wedi kuaka wajimishi bua tshinyi? Non, bintu bienu biani bene kuabi bintu ya mu tshianda. Udi mukuambi ya mu tshianda nganyi? Lelu tudi tetu nangananga tetu bayishi tudi lelu bangata bantu tukatu batuma kubi. Bua tshinyi? Bualu tuimanyi pa malu adi no udi mumona ipata nyuma ya kuenu ipata tusa mashi adi muwe umbusha, kadi ikala mashi adi muwe ikala mashi a bumfumu adi umbusha uyipata kosa nshinga ya mu diku dienu awikala bua diku dienu wewe ukiyi mfumu wadi kosa nshinga ya bumfumu udi ushala nganyi? Ngambila udi ushala nganyi? Kudi nshinga mibi itu tukosa itu bamona nyi kayi ni lubuluja yisha societe kumpala to. Kudi malu mabi atudi tukosa tubenga atu bamona malu avumela anu bua lukinu bua kunyuluka muabu muepele. Katetu bamona bua nino a malu akena atubulubulusha kumpala to. Tudi tuwakosa bualu tshivumeni mikandu mela bilondeshela nsombelu wabu. Ki mushindu udi binangu. Kadi atu bamona nyi adi na avantage mu wowu tudi tuapuye tuenda tuya. Bualu a part 10 commandements yivu Nzambi muesha kuvuma plus de 600 quelques lois yivu Moïse nkayende muela muyeya bua kumona bua kutuala tshisamba bua kudituala tshibimpe katshibuelakanyi mu tshimbondambonda tu. Malu adi bantu ne tshia bakumanya ngowa. Muena mpuka nganyi? Mpuka tshintunta muledi wa bakalenga kulela bitokatoka lelu waleli nsaka muabi. Muena mpuka ngeu yonso udi musomba mbulaba mbua territoire wa Kabeka Mwanga. Territoire wa Kabeka Mwanga bua badi bumbuka ku Mbuji Mayi udi ubangila masangu enda nga mu musoko eyi babikila nyi ngua Matia mbikala mbala matana nyi territoire ngua miabi nikala bua kuakula bua territoire wa miabi bidi bilonda bualu badi mu territoire wa miabi babikila mbakuadishi nikala bua kunupesha mikalu nikala bua kunumvuija mushindu udibi ndi lelu nangananga ne bena mpuka mpuka tshintuntu muledi wa bakalenga kulela bitokatoka lelu waledi nsaka muabi tshia bushu baba babikila muledi wa bakalenga mulela mukalenga sakayi tshilombu mukalenga munene muena mpuka au muamba ntombolus nzevuka dia tshibukondu hatudi tupingana nangananga mu mikalu tutumona bua se mpuka udi ubangila mu mikalu ya Mwakatenda ne Matsha bualu badi mu tshitupa tshia Katenda tshikuabu badi babikila ne mbakuadishi bualu badi mu territoire wa Miabi hatumvua bamba ne mukuatshi munu wa Mwakatenda mbakuadishi bonso abu. Ela mamuenu anyi moyi. Donc kimwa budi bualu mbobu abu muena mpuku udi wangatshila mu Matsha uya mubanda upueka kukala katumbuka kukana ka muaba udi muikala Yesu zabila ha mai mpenyi mpa musulu wenu ngu mualabala bua mavuala tutubikila bua lubi tshiela mavuala lubi wa mabua watukuba tua muinshi mua bulaba nuvulukila tshikondu tshiashadi tshiatshia tuvu tuakula bua bidi bitangila malakita malakita luseka kunumbia tshianana dia madina katuakudi. Tubanda tonso tua muinshi mua buloba ntushikama nanku luseka ku nanku. Patudi tupita musulu eu nunku wa Lubi, tudi tubanda tuya mutala mu kitu kajikila bilobu mu nzubu wa bilumbu tshikondo tshia kala, lelu tubikila nzubu wa bukalenge. Tuipatshila mu site wa Kabeka Mwanga muabu tubikila nku base. Tuangata base tualabuluka tetu bololoka ni njila tudi tuya batala luseka lololaka ludi bana betu bonso basombela, bena Nkumba, bena Diyoka, bena Kazadi, tuya kuhulumuka to ni ku dijiba dikena kubuela kasonsa ku munkamba kadi atanzeni bionso atudi mu mpuka tshintunta muledi wa bakalenge. Tetu balekela disangu adi balukila bano batangileku bahulumuka baye bataluseka lutudi lua kuya batala mua Matadi, tudi tuhulumuka to tupita mu bena Mpoi, bena Mukenji, bena Mpoi, tuita bena Tshimbi, apu tubuela disangu ya kuya batangila mu dikunji mumonaka mudi aba nunku bena Yamba bikala basomba dinsambu, kadi buloba bikala bua bakua bilonda mu bakua bilonda mumonaka ba kwa mukulumpa Muleba udi ukokesha dinsambu mua Lumpungu Kalonji udi muikala kabidi ngela moyo mu bena Yamba. Nenu balulubuka nudi batangila kwaka mutu benu banda toto ne batangila kwaka nku kumpanda nuhita to nuya mua mupompa to ni luseka lwalaka mua mupompa de tukadi mu muamba ntombolu nkwakanaka nkuluseka lwata batala mikalu hamwe ne kasaka kuli liba dibuelela tshiena nyaku nananga to tshiena apu to hatu tupinganunuka disangu tubalekelela dia kuya mua Matadi tudi tuya tonu mu kingu wa bikaka luseka lonso alu nanku tshifuafu tshijima tshiatu tshikongakaja tshiakabeka muanga ntshitu tubikala tubikila ne mbena mpuka. Bena mpuka badi munyi? Mbafika bena mpuka mushindu kayi? Badi matshuwa asatu anyi meku asatu. Tudi bikala ne kanyinda konsu, tudi bikala ne lukusa, tudi bikala ne mutu wa mayi aho nyuma ya ne mpuka yonso mikala ndonda ye dijinga ne kubuela mu ndonga muetu enda bitanyija luseke ku nunku ndwa mpuka nyikala enda mua kusesekuka nanku katuena tumuela mikalu nansha mu basatu amu nanku. Kanyinda uvua muikala nanyi muana buta wa kumpala uvua ngua bakaji utu tubikila Bilonda Mbayi. Bilonda muana buta wa Kanyinda yeye kavua muikala wenda to, uvua tshilemenda akuaku tshiena mbuela mu ndondo to, nyishikidila apu musangu kumpala nikala mua kunumvuija Bilonda Mbayi ne bana babu bonso bakashila mubela mupanga ne ba kudi muamba bonso ninkala mua kunulondela ba muamba ntombo ninkala mua kunulondela pashishe mu ndondo nangananga ndi ngimanyina ha matshuwa asatu hashisha tudi ne kanyinda tudi ne lukusa tubuela lukusa nanku au lukusa munyifu udi nuambila nanku nditshuwa dimua dia ku matshuwa asatu a bena mpuka. Bana betu ba bungi badi bikala luseke ku nunku ndua bena muya tshibondo wa bakalanga bapueka nunku tuya to ne ku luseke ku nansha lua kudi bena Kazaji bena kwaka bonso mbantu bamue, kadi bilondeshela difference dia matshuwa tudi mpindieu nangananga ni mutu wa mayi utudi bikalana nenda nanku ku luseke eku nunku ndua tshintshanku Matadi bonso babikala kwaka tshia babanda kulu ku luseka lua batuangana mikalu ne bana betu ba ku luseka lua Kasai ka kudi diba dibuelela tshipapu tshijima tshionso atshi mu mua mpatu tshia babanda kulu konso aku abu mbadi bikala dia momua anyi mutu wa mayi. Ndi manya ne ndi mua kuimanyina apu bua badi bikala batulonda mu dituku dia lelu bilondeshila meba etu matukosela kudi batujomona bindidimbi ntshinkane ndi mua kuimanyina muaba au nkala mua kulubulusha ni commentaire ya kwenza anyi ne un plus ya kuajouter habitu bikala bakula ebi kanutshoki to kutufundila mu commentaire nutumanyishe. Pikala udi muena tshisamba kampanda tshisamba kansanga dimanyisha. Ni wewe mumanya ku histoire weba muela penda ni tuikala kabidi mua kuapprofondir ni kuakula kabidi ni kumpala ni kuchongomoka nanku bua kuvuluka kwetu kwetu kundela nansha kwa mansala kudia mu kwetu anu mianda ya kwetu bikena ni tuimanya avant kumanya mianda ya kuya mu Efeze kwatukila mu Korinto kuhichileku dianjila kumanya ne padi muka mbuji mayi uje mutangila penyi hadi ufika mu diku diebe uje mutangila diku kayi diku dienu nanga nanga divu dikalangana mushindu kayi nsombelu uvu mushindu kayi ndi mumanye ne mu ndongamu yetu yilonda netuikala bua kubanga kubuela pinye mu ndondu ngwa meku ne meku onso kukuata diku dimue kudiondola kuya nadi ne panshi kukuata diku kudiondola kuya nadi ne panshi kadi diku ditu ndiaba bikala mua kutufundila ndiaba bikala mua kutubikila ne kutumanyisha diba adi ntuikala mua kuanta initiative twasakidila balumanyi bakashi bua lulamatu luenu nangananga ku ndongamu lelu katuena balenga tshididi lelu katuena balenga mianda mikuabu to tubikala lelu mu mianda amu ya kwetu kwetu hambelu nkazadi mu ndongamu kwetu kunde nansha bakuamba nzala munu ensele bimpani yakana nanku lelu kudi muanenu wa tshibidilu mono kanda bilombe va Patrick mulela kudi lusambo wa kalonji wewe udi ni kantu wewe udi ikala ni appui contribution kampanda kuhumoyi to nomba yetu nyai Airtel Money Orange Money nyai mi affiché kuntu ako mokumana makusoutenir mudimu wetu ni mwana makuya kumpala wewe ni materiel udi le bienvenu wewe ni kamera wewe ni muko wewe ni laptop wewe ni bwa tshintu kampanda tshiamua tshionso tshidi mwana tshitu tshiambuluisha bua kufotola bindidimbi kunu kuhila mia binu kana nusangidibwa kukanyi moyo to bwalu tudi kunuenzela mudimu meme nyi nuenu nituloma kutilangana mu ndongamu yetu nyika lilonda ciao. Yaye tuli bena muntu. Nasaye wabalengela bakushinja limino. Yaye tuli bena muntu.